Di bawah sinar matahari pagi, sebuah telur kecil menetas di atas daun hijau. Keluarlah seekor ulat yang sangat lapar. Ulat itu makan tanpa henti, melahap daun demi daun, hingga tubuhnya menjadi besar dan gemuk. Kemudian, ia membungkus dirinya menjadi kepompong yang nyaman, tergantung di sebuah ranting. Di dalam kepompong yang sunyi, terjadi keajaiban. Tubuh ulat perlahan berubah, menumbuhkan sepasang sayap berwarna-warna dan kaki yang ramping. Akhirnya, kepompong itu terbuka. Seekor kupu-kupu yang indah muncul, melebarkan sayapnya, dan terbang bebas ke angkasa untuk pertama kalinya.